18:38 fue el terrible estallido, pero las primeras fotos y notas comenzaron a circular 2 horas después. De ese día yo iba por un camino que está por aquí cerca y escuché la explosión, y también vi cuando salió como la tierra y el humo y todo eso, pero me imaginé que era algún tanque de gas. La zona es como una ranchería con corrales grandes, caballos, vacas y perros, además que es el camino que lleva a la mina. Rubí Bobadilla informó: en Tlajomulco, a menos de 2 kilómetros de la cabecera, una unidad de la Fiscalía Estatal explotó, presuntamente al pasar sobre una mina terrestre. Empezaron a platicar patrullas y todo eso, pues entonces sí ya me dio así como un poco de, no miedo, sino sí, pues la sensación pues de que no, pues de eso que había pasado y que no creía que algún día iba a pasar eso. Y murió mi vecino que estaba a la vuelta, Oscar Rodríguez, pero también fue bien curioso porque su cadáver desapareció y hubo fotos y evidencias de que estuvo ahí antes de la explosión. Entonces hubo mucha presión social y al final de cuentas el cadáver apareció. O sea, como que presumiblemente se quiso ocultar la magnitud de la tragedia y no se quiso informar de los heridos ni de la gente lastimada. Entonces, bueno, al final mi vecino, su cadáver apareció. La familia Delgado dijo que había estado en un campamento y que venían de regreso y que el esposo salió volando con la explosión cuando venían de este campamento. Otra familia, los Nuño, venían de un convivio y se dirigían a sus casas, venían caminando. Ahí se supo, pero por comentarios del pueblo, no por la prensa, que quedó grave Esmeralda Margarita Núñez Velázquez, Magali, y ella tiene 5 familiares heridos. Sí, ellos venían de, como hay un ranchito para allá para arriba, ellos venían de allá de caminar. Además, yo sé que venían que habían hecho convivio ahí en el rancho y que ya venían de regreso, pero realmente ya no sé qué fue más lo que pasó. ¿Qué edad tiene ella? Ella, no me acuerdo, creo que 33 o 34 años más o menos. Creo andaban por ahí, había salido alguna niña de la escuela o algo así, fueron a festejar algo, o andaban festejando un cumpleaños, no recuerdo muy bien, pero algo andaban festejando y sí, unos vecinos de por ahí, de por la cuadra, sí salieron afectados. Su hijo, creo, tenía muchas esquirlas o no sé cómo se llame, y ella sí, una muchacha sí salió muy afectada, estuvo un buen tiempo hospitalizada. Creo que desde ayer tenían ahí acampando. Ya se retiraban, varios que nada más iban cada fin de semana o no trabajaban y se iban a sus ranchillos. Sí, seguidos iban a comer, o a veces nada más un día y se retiraban, a veces se quedaban a dormir allá, pero más o menos ubiqué la humadera y pues empecé a marcarle y ya así es como nos dimos cuenta que sí habían sido ellos. ¿Y qué los que
Diego Nuño, que tiene una casa por allá, dijo que vio correr a un niño. Imagínense, un niño de 13 años venía quemado gritando ayuda, ayuda. Hubo una explosión, mi mamá voló. Como intimidar con estos hechos. Nunca quedó claro por qué